Shed rok dungan rok bangnai aroni tamo modu da hentam jan jireneni agi siprim namalo bo obah hinuka mandai ni dugan bit ase bong borok thangai baginyai jat mandai thangai ke sengto uklogo sulujak no abono tak sengbu darte sulujak abo Sini borok tak pan business go hangke kisa uklok kukho sisaya ko deklai kam haigo Sisaya kelai bolte abo sisapa no sisaya hanyumang kata kok kabusi sana thang kata he Sep maya kata rang pusa kom abon bagai haime ata rang puisa kom sudo oro simia tabo rom de bisramgon sonde toidu honde amon khetole champonagar oro rogo abo to hisabo main point hingke to politics tinyo thango hisabo je tarom di CPM सरकार फुरुन सिमी जे जों थोंजागै फायख्या आ थोंजामोन दैनो ताबो कासारानि जरा मायां दंबागै अमहाके कलगै दंखुटा आनि जे Hello jotono khulumkha tei chibai khani khorang channel o samung jamatia haino hai tewaisa phaiphio tinini ani topic hingke hai sini tipra saroni area go je bazar khachar chikon makon tongmani oro jaga sudano jang sini tipra sarok phalnok kotor kaham tanggai jang rolai maja jaya age ge hago jangmai kuthang phali phaimani tabuk bo am haikeno jang ma tongkho o kokno tui jang tipra sarokno thang sung nalegano tumani bagui jang dogan kotor ba phalnok kotor snamui tanggai phalnok rogo jang phalui mania kho o kokno jang kisa tipra sarokno thang sungui nalegano tei kabangma nukjaga agortla rogo oro rogo sin tipra sarok hanang pinang khaijakmani wanjai rok bai o kokno thangui sung nalegano nirok ani YouTube channel no subscribe khaidi tei video no like khaidi comment khaidi share khaidi tei nini opinion nung haino comment section box o seigei rohoi mano ge nai tongdi nirok khani khorang channel hambai sar ni bum ke tuma ani bumung ke to Satish Debroma ang to parang ke to Tolingo tuma khaiba ang to tak mo khayang retirement ta hingke tini ni topic hingke hai sir chini borok ni area go je bazar tongmani chikon makon oro jaga sudano chini borok rok tipra sarokta borok phalnok kaham kaham tangui tak phano phalai maya ko bazar khailai maya ko chini borok ni area go sudano tak phano wanjai rok mangno dogan kotor kotor hingke abo wanjai ni hnoi chung sini mankho chini borok hingke age ge hago phalui phailai mani tabo bahaino hago no phalai tongkho dogan kotor khaigai jeng rolai maya kho botomani bagai hai ang abo to tamni sajina agibu mandai rogo to nukha mandai ni shed rok dungan rok bangnai aroni tamo modu da hentam jan jireneni agi siprim namalo bo obah hinuka mandai ni dugan bit ase bong borok thangai baginyai jat mandai thangai ke sengto uklogo sulujak no abono tak sengbu darte sulujak abo to ishor saiman jinai sudo oro champonagar simia tak romdi tuidu hondi ta bisramgon sondi obo bazar ni kisisa ongkologo hongke ni sini borok ni para kami to busi dugan hangke kot kaham kaham rona hingke wanjai mangkho sini borok le tumani bagai romayang tabo phano jeng sakthar mungkri de nakeba sep mayani de tamni bagai sep maya ekdige ke abo bisi san thanga tabo kisa ang saya klai thanai abo yang bisi sana mujungya ta sari bukha kholo wini sari yong kulok san thanga tabo gabo ekta tamnai o chini bai bongni abo hai kaisa ogo phainai ga banyang bisi sana mujungya ta jagrukta to bogani thangtanio bukhago je tongmani bono khologoi sakangke si je nai tongnai borok nukhangke si a omok kubuini honai bui hon bla aske silayan bla na abo to saimanai to jotono kom bisi saiman dongo abo poristiti no je tak je babe choli dongo je tamni sanai je sungke bazar dungari na nibita maya je jaga ekdom selengjak kimba jabra rungjak ga jagar ko sasungma phalo sini borok
Kabo joto no nujok joto saiman nang abo saiman. Hai ro kabang ma jeng Agartala ro nugu sini borok phalnai ro akrok no hongka hingke borok hanang penang khaima ro akrok nugu kong mo jaga nugu. Abo haima mang no joto jaga thangnai di nini tuma Agartala hindi lik chomni hindi Bisramganj hindi chomno tuma Jirania hindi joto jaga no bai. Abo sai bonum ta hingke sini borok ni area gole jeng te kisale khayani tongmani ta jeng sakthare tonggu tongpan angkai abo santai kabang makok ang salia. acha da kon sa Ani mungka Jotin Deborma. nini ke 선들 제부르마 acha Ang bo thaising ni abono tuini sana mosongo tabok sini dugan pat kasaya tangai. Kasaya bolte abono jeng sujug subidar manya. Tak je সরকার দে সুযোগ সুবিধা রয়া নাকে বা সবালে রয়া বা সুযোগ সুবিধা তো সরকারি হিসাব তুই মানাই হ্যাঁ দিবা রম দি তাবুক দোকান পাট কো একজন খাইতো নাই রাখ বড় তরক তরক তাবু নো সংসালাই টংলাই যাবো হঠাৎ বড় চাগারা নাই তাবু আন জরা তুই নুমা জরা তুই খাও মাহাই নুগি টং টং তা মা sini borok rok omahai kabang mano jeng nukjaga Agartala rogo sini borok mui kothong phalnai rak rok lasima sengsa khaigai butok khaijago choprok jago omahai nugu omorok no tui ke tam sanai na অবরং তুই বেসংবা যে নুমা তুই খেতা আবো ছয়নো তাম খাইনাই जों যত জাগানসে সাতক জাগি টং টং হ্যাঁ দিবা जों আবরং নুগি থাঙ্গা जों একদম তাম জানে হাইবো খাও মা টং মা হাই থাঙ্গা তার মানে जों টংইবো করি সুংগুলে কোনো মানে চিনি বাগै সানাই নুঙাই করি হাগ আমা হাইমা টং sini borok ni area je bazar khajar tongmani oro jaga jeng tegisa sini borok no jeng subida rona tongmani joto wanjai mangno phaigi capture khai bai obo tomani bagai আবো কেপসার খাই মানো মা বলতে নখা বাহাই আং নুকজাগি টং মাখে থুংসে রাং পয়সা রক বং ইয়াগো মাংসে যত ফান বা বং ইয়াগো মাংনো রাং পয়সা বং ইয়াগো নো কেপসার বা বরং খাইজনাই বলে जों सुग जायाबा केपसार खाइजाक जासिनाय नो आमाय तामनि बागै जोंबो जेता आमहाय इनिया तैखे जोंनाबो सुजुग रथों सुबिदा रथों माने पावर फान आमाहाय रथों आमाहाय मा टं तानबो खाव hambai takung acha bokong nini bo mangkhe toma an muke Manjuri Deborma nini ke Kormati daran ningke বিশু acha tini ni topic hingke haisi chini tipra sar hingke age bahai na ham hai kena hago achogoi mui kothong phallaigi tei boni bara jeng phalno kotor akrok snamui tangoi phallai maja jaya tabuk phano omo hai kho chini tipra sani area siklai omo yagra debra onklok buskang thungsi chini borok mangsi oro kisisa area go siwanji rok tumani bagai tabuk phano jeng omo hai area go chini borok ni area go tabuk phano jeng phalno koto koto tangai rolai maya kho mo tumani bagai 그 만에 바그 아버도 만에 스린 거로 풀야 푸른 스미너 만에 삭탈이 하행 동원 바그 sep maya ni de omo hai phalno rogo 만에 셉 마야 그때 랑부샤 검 아번 바그 하이메야타 sini borok ni area sini borok si songkha kabang ko hungka angke tumani sep maya ang ma kalaiba 신 버럭 그 랑부샤 카카 그 땀니 사나이 만에 하살 타고 뻥 버럭 그 랑부샤 자가 시콘 차사워 너 만에 거터를 삼나 나요 어번 바게 버럭 해 시콘 차 자가만 그너 어 자가 버럭 비즈니스 가이랑 그만 아지마노 그신 버럭 해 내는 자기를 또 비즈니스 가냐 또 기사랑 가간 그너 만에 어느 자가 탄게 감 가요 엄하이ก็อมไผ่ก็บิซิงก็แสมายังตั้งตาวานจิรองจากว่าก็บรอกมักเสร็จตาบงหนึ่งจากชิกุนซาพนอรมีก็ตึงพัลตองค่ะก็นี่กันเอาให้เนาะพัลเต้นบรอกก็ให้กันนอนสักคิวอมไผ่นี่อมไผ่ก็กึ่งมาจากกันองขาเอาไปก็พัลละนี่ก็เส้นบรอกก็บนตั้งไม่ได้ใบเดินตาวเสมาพัลโลก็ให้กันเช็คแต่mana dugan tanggi sih maya sin borok oro sin area mana sin omo song mono area to onek sin borok mangsi enggak tam nih malah bong borok mane business khayani renglaya ka sini borok tabuk phana sujok sih maya sujok maya mana bong borok kena itu oro dugan sikon sasa kai tabuk azok pakai anin gan awa enggak neng do delimang dugan phaimia delimang bazar phayable enggak phungo do phaya sari go phaya bazara enggak phungo
hungo borok hapang loi korma ka jaga na kiru gom ha ke hingke sin borok ke bok ke halsina ba sak tharma kari thakukta chini borok sak tharma kere sak thari bo tongodo hingke salai ganga sin borok rok hingke mane ukulugo thangota sa tini hingke hingke bong borok hingke beskanggo tongi kok sau kau bagai borok ke mana sep ka man tong da nin mungkhe tama an mung khe binoi de broma acha botma khaiba auto salogo acha tini ni topic hingke haisi sini borok ni area go bazar korok tongo tabo romdi oro Champonagar bazar oro Champonagar area go jotoni sai songkha kwbang ke tipra sasina haifano si phalno kotor kotoro hongka hingke wanjimang khosi tomani bagai hayang omo to sana thangke to joto jaga no ba hairok mangsi nukjagoi bo tongo haida kabo tabuk tam sana di thangke je phalnok rok borok to kobongma borok mangta bisi ar to sini borok ni omo jaga phano agiroko tam bung bai tam subai abo tabuk bong ya phahe mangta ama hairok ta sini borok to kom no ta songka jeta je dugan marok ta ama hairok ta nai nai khangke oro area go sini borok si kwbang ko bole sudu oro nai khangke bazaro simisi sar digin sin borok no enne to hingke tomani bagai sep mai ani de klai kha nake toma ba sep mai ani bolte ole abo angni jibo ama hairok no to khub khlaya saimiya sep mai rok tam rok abo aba saisuk mai ta to sep mai aba hairok to nani ko ya to koba abo ko khasi do je sep mamani mai ani amo kha je jaga borok bishirbak borok no bisi khlai tongma ba abo ba kisi misa to sep mai aba hairok no kisi sini borok takphano business go hingke kisa ungklok ku kho sisaya ko de klai kha am haigo sisaya kelai bolte abo sisaya sisapa no sisaya hanyumang kata ko khabusi sana thangata heda sisapa no sisaya hanyu ngi ma tongman ko mule sana ka ba nung sep borong ne hayasu joto kisu jaga nung khanya di phanong di abo su suidara asung semayang ke sana thanga hany mule aba haida jan moteng jama tang aba haida hambai da no acha nini bom ketma ani mungke Santosh Deborma an bum ke Sukumar de Burma an iko sing auto salok layo iko khomta eto Champonagar sini stand mungke dikreng syndicate bai songjajak tini ni topic hingke ani haisi sini tiprasani area go bazar chikon makon tongo oro sudano jang sini tiprasaro phalnok kaham sanagoi phalai maya kho bazar khailai maya kho joto je phalnok kaham nu khangke abo 10 rok mang khosi phalnok kaham go hongke sini borok ni area go si hai kho tomani bagai hai engkhas sini borok abo hangke to tak sana thangke kok kwbang manu kalayo haiba short ke saikna rechibano je sini o tirfrao to जोंजाल गोबां मा दाबो सानथांगे डिवाइड निकक साना कलायो वानसा बाय तिप्रासा निकक हंके जे अमहाय जे चम्पनगर एलकार वानसा एलकार रगो हंके जों ओमबा वानसा एलाका याबले ओमबा सिनि बरक सि संखा गोबां कुख मार्केट को तो बंगनि मार्केट रगो अमहायके फालनानि सेबसाब माया जे सेट कटर बा दुगान कटर अमहाय रक सेब और बागै सिनि बरक बागै सुबिदा ngui maya khota sudu Champonagar simiya tabo romdi Bisramganj oro busini borok no songkha kobang kho borok hingke bazaro simisi borok ni borok romdi tuidu bazar oro tole borok ni songkha khogungkha hingke 40-50 poribar sungana teke thong chini borok mangsi hai jaga go sanan sini borok hingke stak phano jang phalno kotor snamoi khaimaya ko je phalno kotor no khangka bo banjiro ni si tomani bagai abo to hisabo main point hingke to politics tinyo thango hisabo je tarom di CPM sarkar phurun simi je sing thangjagai phaikya a thangjangman tinyo tabo kasarani jora mayang tong bagai amo ke kelgai tong khota ani je musomani da ke abra ti tong sanai ni mate ke tabuk emon je chini tirpura hawo emon tamnu sanai
tabuk kana phancha kaimyang tongo tangai sini boroni area gole tomani bagi le romali yang lang tomani bagi kamali yang lang ba tangai kaimia hamali ko rang puisa ni sot phanya lama kare joto dik je mat hoya current mat hoya hai jaga no borok han dogan roi tongle bongi hapano taisa tam sanai bong borok ongke te kisa sini se hojak ongko kha teksa business roni bagi kisa thangani kereng hai dekla borok age theke no tai kise advance sa bugjak sung tabuk sa truk sini ge borok ga panja body payo gari kam pai bor le sin si double se pai tongkha ang bor bo advance tai sa bujang mule aba hani bagnya sumbo tabuk an mote truk ma buknai ma sinai lekha pora khaijak jara sinai nongnai robo ma buknai sim borok no kaham kai bujok tong satung ma sanai aba herta genderok nugui mankana tini ni je video go babuti haibu kok saka sin tipra sarok genderok bo haina comment section box o nini opinion rogui mana sai mana nai tongdi rok khani khorang channel no hambai jotono।